Yo creo que ustedes asumen una responsabilidad eh, a mayor, es decir, su trabajo es reconocido, su trabajo es bueno, su trabajo es valorado, y ustedes tienen la responsabilidad y la obligación de seguir trasladando ese trabajo en el día a día. Todos los que de alguna forma participamos en la gestión desde nuestras responsabilidades en el Sistema Nacional de Salud. somos unos afortunados yo sé que los premios en las gerencias y en el reconocimiento de la administración son escasísimos todos los días, quien más o quien menos se descuelga con alguna pincelada de lo acertado, entre comillas de su gestión por lo tanto, yo les, eh, les animo a que ustedes se sientan orgullosos del trabajo que hacen el modelo sanitario español, el Sistema Nacional de Salud, que por cierto hoy cumple cuatro años exactamente, un día como hoy se le incluyó en marca España, es una realidad, una realidad que yo siempre digo que basta con que ustedes salgan fuera del entorno nacional para que se den cuenta del trabajo tan excelente que estamos haciendo.